Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno abannawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Gagayam kan ka YouTube, ti Ferds Caballero YouTube channel, kat adaan itan iti 60,000 subscribers. Kat kang runana pagyamanan tayo ti Apo Ana Marsua, kan syempre, da kayo anayat amang tartarabay iti channel tayo. Gapo iti daytoy papagayam, padaanan nyo dagiti papremyo nga ipaay kada kayo ti Ferds Caballero channel. Awan ti sabaling aramidan nyo no saan ati mang tarabay kadagiti sumaruno nga uploads dayto ya channel. Tapno maamuan nyo no kasano ti mangabak iti load kan cash prizes. Agtultuloy nga rod papagayam kan kakabsat a suportaran nyo dayto ya channel. Tapno mangabak kayo iti papremyo. Agyaman kami kada kayo amin. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan Alimuel, at taga Nueva Ecija, nga iti agdama, kat adda iti pagilian nga Australia. Ngamsakbay na papagayam intay man pa ibasa, dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kani Juster Rivera, from your mama Jasmine Rivera iti Qatar. Naganak ko di Tabugoy, kan anak ko ada AJ kan Junior from Nuvilin Taberna. Kakabsat ko, kastamot ka ni Mama Olive di Tacordon from Jeluin Guerrero. Shout out pa kani Dumayag Dennis Darwin
ni Linda Passion, Milagros Tadyo, kan Sniper 29. Shout out kani Bestie Zoraida Yanggud, Ana Rose Palma, Daiselin Dulay Gaburno, from Jonah Bal iti Hong Kong. Makablaawan pa iti family Abad, kan papangko ani Reynaldo Abad, dita Dangdangla San Juan La Union, from Jerkin Abad. Advance happy birthday mat kan ni mamangko, kan ading ko, ani Orland, dita Cordon Isabella, from Rose Ann Confieso, iti Hong Kong. Anak ko ada Kenneth, Princess, ni Queenie, Francis, kan Angelo Udlus, dita Skyview Virac, Itugon Benguet, from Marilu Udlus. Miguel family, dita Danal, Anunat, Paracelis, Mountain Province, from Geraldine Miguel. Shout out pa kada Jore B. Olunan kan Carol Vicera. Mother ko ani Priscilla Tessie Cacho ti California, USA, from Erwin Cacho. Makablaawan pa iti Milian family, Gabris, Ramos, kan Paeste family, dita San Manuel Pangasinan, from Roma Fred Milian iti Kingdom of Saudi Arabia. Advance happy birthday kadagiti kakabsat ko da Junior Medina kan Juvie Abayaw iti Saranay Purok 4 Cabatuan, from Castañeda, Floresma. Makablaawan ti pamilya dita Banawang Bantay, Ilocos Sur, from Cathy Malana iti Hong Kong. Kabkablaawan pa ni Rosalinda Abalos iti Barcelona, Spain, iti advance happy birthday nilakay na ani Manolito Abalos kan apo na ani Justin Guerrero. Nilakay ko ani Junior Medina kan anak ko Adamay, JM, Maxine, from Maricel M. Medina. Anak ko ani Rhea Joy, kan ni Mr. na ani Spencer, kan apok ani Amira, from Erwin Cacho, iti Urdaneta, Pangasinan. Makablaawan pa iti Talosa family, dita Manzante, Magsinggal, Ilocos Sur, kan lakay ko ani Junard Tabisola, dita San Rafael, Rojas, Isabela, from Lynn Tolosa, iti Hong Kong. Anak ko ada G, kan Emiliana, dita Santa Marcela, Apayao, kan parents ko, from Intong Medrano, iti Saudi Arabia. Molina family, iti San Fabian, Pangasinan, from Marilyn Curada. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lemuel. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Lemuel, taga Nueva Ecija kami manang, negosyante dagiti dadakkel ko. Agduduma ti negosyo da, isa makunak ana sa liwanwan ti adda pa nagbiag mi. Solo ak nga anak, no pay kasta sa anak nga spoiled manang, ta istrikto dagiti dadakkel ko ngem adda iti lugar. Kayat da ngamin ang makaturpusak iti panagadal ko, ket maisaganak ana imbag ti agbalin a future ko, babaan iti bukod ko a panagsalukag, asa anak nga agdependar iti kinabaknang mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi adda akpaylaeng iti kolehyo. Nasaya ata si Mangpet Kanador. Kunak lumarabyan ka manan anagapo iti biyahe. Napan ko lakinita no kumustan di rice mill di ayan da kakapedring. Nasaya at mo't titaray ti negosyo. Iso nagawid kami matladagos ka ni Boyong. Una tane, mapan ka manan iti ayan ti palaisdaan ni Jetarlakinton bigat. Ang mga numabanog ka matuna yun. Masapul ngamin na suknalan dagiti negosyo, Elena. Narigat mat no ipiyar amin kadagiti tao tayo. May mayat mat lang no makita da nga hands-on tayo kadagiti negosyo. Sa bagay, pudnot ako nam. May mayat mat lang no makitkita da kanayon kaamapan. Kan tapno maamuam no ada problema dagiti tao tayo. Pagyamanan tayo laengen, taawan ti rumrum swaparikot. Kan mapagpiaran amin na tao tayo, kadagiti negosyo tayo. Ala, agpalas ka nga rudan, tapno makainanakan. Jay anak mo ngay.
Awan pay. Mga ano dapat inaramid da iji pagadalan. Iso nga awan pay aging gaita. Naimbaga, no kasta nga agpaiso. No daduma, jakon mamati ka dagiti palusot di anak mo. Naala, saan mo na problemahan da ita? Siya kunti makaamo ka ni Limuel. Agi na nakakit din. Apay nga ita ka lang nga sumangpet. Itay nakapay nga ururayon ni Papam. Sorry, Mama. At dapay nga minapanan mi kadagiti barkadak. Di mi matan napuutan ti oras. Binalaagan na ka ni Papam. Agbaliw ka nga minen, anak ko. Ti panagadal mo ti inton aram. Inton makalepas ka, di makaamukan to no anya ti kayat mo nga aramiden. Kayat milaeng a makaturpos ka, anak. Uwin ka di, Mama. Di ka agdanag. Agturpusak matkat. Agmay-maysa ka nga anak mi Limuel. Amom nga amin a sakripisyo mi kan ni Papam kat para mutlakan ka. Ngem ti kayat ni Papam, masapol nga agsalukag kamut ah. Kakaasi ni Papam amapan mangkit kita kadagiti negosyo tayo. Imbes ko maatulungam no kasta nga awan klasem, saan taday tamot makibarbar ka dati ininto na ram. Mama. Kakaasi ak amang kalkalub iti aramid mo, anak ko. Amom ti ugali ni Papam. Sapay ko ma, tadi mo to pagbabawyan no anyaman ti maaramid na ken ka. Anya nga oras sa simang po dyan alay nga anak mo idirabi. Nagapgapuan na ka no. Kas iti sigod, adda ka no napananda ka dagiti barkada na. Oh, kasta ka dilata na ka na yung taramid na. Talaga pagpungpungtutan na anak mo. Kanayon ko matabagbagahan. Kunana mo tasaan ta ka nung agdanag ta makaturpos ka no. Kasano ang makaturpos no na inayunan na mo't iti kalukwan di panagadal na. Imbes nga ipamaysa na ti panagadal lang ang saan mo't. Talalaw ka na iti panakibarkada. Ador. Panawanan tap na maliksyonan day di anak mo. Talaga saan nga agnagang maging gasaan na maliksyon. Anya ti kayat mo asawan, Ador. Ikak iti pagnakman dyan nalaing nga anak mo. Naggapuam. Apay nga itakala nga sumangpot. Papa. Oh, nakainom ka kadi. Papa, pasensya kayo. Nag-birthday namin di sa tropa kat inawis na kami balayda. Basit lang at tinainom ko, Papa. Itay pangaw-awagan na ka ni mamam. Di mo sungsong-batan ta cellphone mo. Mamin ano mo't la kumangay anak text ka mo na imawag katapno saan ka dandanag ni mamam. Sorry, Papa. Namin ano ka na winarningan. Ngum talaga di nakdangdanggan. Talaga kada di mo maikatigas tang aramid mo. Sa pamdagring itong bigat, sumurot ka kanya. Mapanta, ijay rice mill.
Kalabas ti kinaistrikto ti amak, manang Emmy. Uray agmay may saak nga anak da, saan ko ama aramid ti kaykayat ko. Jak man amo manang, ngam talaga ajak maliklikan ti barkadak. Iti day di apa nangikuyog kanyak ni Papa, iti ayan ti maysa kadagiti negosyo mi, napasamak ti maysa apagteng, ajak ni namnama. Naimbag nga daw yung senyor. Nasayat man ta nakapasyar kayo manan. Wen, Tata Pedring, kumusta kayo mat ditoy? Ay, nasaya at mat senyor. Awan mat ti parikaw. Awan gayam, kadwak ni Limuel. Da kayo pa lang ti makaamukan kuana. Iso ka di daydyayan ni Limuel, senyor. Ay, nabarwa talagan. Kaslakaan lang na di umumay dito ng agtaray-taray iti aglawlaw. Panawak dito'y ni Limuel. Batik, kaya't kung ay suryo kadag iti trabaho dito'y rice mill, kan mabalin. Surot yo, no kasya mapan kayo agatang iti irik kadag iti barbaryo. Kabailan na nga ta, senyor. Kabailan na. Kaya't koleksyonan. Puro barkada tininto na rin na. Iso kayat ko mapadasan na tirigat dito'y baryo. Nang runa di kastoy aklase ti negosyo. Senyor. Diyak kayat atratuan nyo iti espesyal. Noon niya ti trabaho dagiti trabahador dito'y. Kastangot lang taramid na. Barang iti kasta mapasamak kan mapasaran na kat agnakam tumatlaan. Ay, kino iso ti konayo senyor. Iso nga raw ti masuraw. Ibatidak dito'y, Papa? Well, kaya't ko asurwam dagiti trabaho dito'y Limuel. Agyan ka pa lang dito'y tapno maliklikam dagiti barkadam. Kasanan ti panagadal ko, Papa? Agsardeng ka pa ilahin. Tigunam siguro, diya ka mo man-manukan na sumrag iti pagadalan. Puro bagsak ti grades mo. Iso na saysayat no agsardeng ka pa ilahin. Tasayang ti matrikulam abay bayadan medyo pagadalan. Papa, diyak kayo tagbati dito'y. Diyak ka mo dagiti trabaho dito'y. Kan sigurado ang narigat ti trabaho dito'y baryo. Naimbag at amom. Barang agnakam ka. Ni Tata Pedring pa lang ti makaamukan ka. Isuro na ti amin anas ka na sursuruam. Di mo ekspektaran nga amo ti panang trato dakan ka dito eh. Agtrabaho ka kasi ti trabaho dagiti trabahador. Kanam no anya ti kan kananda. Maturog ka no sa di naman ti pagturturugan ta. Ti kagdanag, taswelduan ka akas kadagiti trabahador. Papa, awanan di adopaya sa Limuel. Basta agbati ka dito'y. Talaga ka di ngayon batim ti anak tayo dyan da kakapedring, Ador. Wen, tapno agnakam. Ang mga numarigatan di anak mo ijay. Talaga marigatan. Kas jay ti rumbang kan kuana. Tapuro dawat ta amuna dito'y. Agasam ta saan pa'y kaya mo na sumsumrek kanya pagadalan. Ita, padasan na no kasano ti kinarigat ti agsapol iti kwarta. Sapay ko matagnakam nga ruden iti panagyan na ijay.
Di mo unay pampanunutan di anak mo. Amo ka sana baybayan ni Tata Pedring ni Limuel. Kan binilin ko mat. Amo kadakkel tinamna mga agbaliw pa'y ti anak ta. Total para matlakan kuha na tararamidan ta. Ador, Amok maawatan na kiti kastoy nga inaramid ko. Kaya't ko mabinura na imbag ti anak ta. Kaya't ko masursuro na nga ipatag ti amin ang nagrigatan ta. Anyamat ni Papa. Jack ni namnama apuls ng ibatinak dito eh. Oh, talaga may kawak dito eh. At ang agpay subukod ko asilid na pagturugak. Sana kasi itisilid ko balay mi. Awan aircon dito eh. At ang agpay sa electric fan yung napudot latta. Oray ti makan. Paasig nga ikan kan natin. Kapilitan na kanak. Tapno Jack mabisinan. Jack pa'y nakapakadan ka dagiti barkadak. Sigurado amas daw da. No apay akalata Jack ko nagparang kadakwada. Jack kaya't amaamuan datayan ko ita. Kanoan niya tinapasamak kanyak. Pasensya ka no rin ka na sa Limuel. Masapol nga agar mo sarkasak ba mapantayo ka dagiti barbaryo nga agatang iti irek. Anya? Talaga nga isurot dat tata? Mabaling ka din agbadi aklaengen? Ay pasensya ka an barok. Yung magtungtong palaklaeng iti bilin ni Papam. Masapol asursurwom ti amin na trabaho di tao eh. Kasta ka di tata? Wan, barok. Hanggang madamag kumanlaeng. Apay, anya aya tinapasamak. Apay akalat nga impan na ka ni Papam dito'y bariyaw. Saan aya nga agad adal ka? Wan tata? Ngayon pasaray aglangan na. No kasi nga dalakad mi kadagiti barkadak. Dahil dyan ti kinasuron ni Papa kanyak. Ay, amom Limuel barok. Nabayagan nga agtrabaho akad na Papam. At dapay idi abiyag da lolo ken lolam agtrabaho akong kadakwada. Ket nakita no kasano ti kinapasnek ni Papam anagadal eday. Ken no kasano ti kinainteresado na a masursuro ti trabaho di tao. Isu nga edi pimusay dagiti dadakkel na dagiti lolo ken lolam. Saan ang narigatan ni Papam anang imataon kadagiti nabati ang negosyo? Tata Pedring? Amo na nga ipatag dagiti nagrigregatan da lolom. Kat kastamat siguro ti kayat na mapasamak kan ka. Amin akinanamay kat masapul a pagrigatan. Tapno amo tayo nga ilalaan. Ultimo sintimo ang mabirukan tayo. Dahil ka siguro ti kayat nga ipasagapsap ni Papam kan ka. Iso ang masapol atong palam amin nga ipaaramid ni Papam, baro.
Nasakit man tinakam ko, kadagiti kayat nga ipaaramid kanyak ni Papa manang Emmy, nagtungpalak, taawanan ti maaramidak. Aminak nga iti damo apan nakaisungal-ngal ko iti trabaho, narigatanak. Pulos ngamin, ajak napadas ti kasjay, idi addaak paylaang iti sidong damamakan Papa. Parbangon paylaang, masapol nga agriingak kon. Saan akas idi addaak pay iti balay mi, amariingak iti oras akay kayat ko. Dito'y anakita, no kasano kapatag ti oras kadakwada. Dito'y ko anakita, no kasano karigat ti agsapol iti kwarta, tapno adda pagsustinirda, kadagiti kasapulanda iti inaldaw. Naragsak man yung dagiti trabahador ta nagsweldo dan. Oray kasano karigat ti trabaho da. Naragsak da, tadamanin paggatang da kadagiti masapsapol da. Talaga narigat ti biyak diti baryo. Nga makitak ti kinaragsak dagiti agnana dito'y. Lemuel! Ha? Agmerienda ka pa'y kanuko na ni Apong Pedring. Si kamot gayam Lara. Sige lang, namsugak pa'y. Aguray ka man. Apay kasta unay ti panangkitam kadagiti trabahador ang madama ang mga alala kadagiti swelduda. Maragsa ka na ka makakita kadakwada. Kalpasan ta ado arigat daan nagtrabaho. Maragsakan na kagsweldo. Oray no saan unay adakil ti bayad iti bannog da. Kontento da ni ti kasta? Amom Lemuel, simple lang ti panagbiag mi diti baryo. Basta da paggatang iti inaldawa ka sa pulan, naragsak kamin. Adan to pa'y dagiti gundaway amapan kami agiskwela nga awan balon mi. Anya? Wan, dagiti mo't dadumapad nga agis iskwela. No adda ka sa pulan da iti pagadalan, kat maira na nga awan kwartada. Isukat da iti kwarta ti sanga salup abagas, tapno adala ang usaron da paggatang kadagiti masapul da iti pagadalan. Sana kas kada kayo ababak nang. Anyaman nga oras ada kwartayo pagkatang yo kadagiti masapsapol yo. Iso asigurado ak nagagat kayo nga agadal. Tawan problema yo maipapan iti kwarta. Lara? Adayo pa iti pagnaan mi nasumrat kami iti pagadalan. Ngaman anusan mi, gaputa talaga akayat mi ti makaadal. Siguro, sika, inspirado ka nga agadalan niya. Ha? Ngamin, ado lang doon ti kwartam, at dapay mangitulod kan kay di pagadalan. Isa nagasat ka, Lemuel. Nagasat ka launay. Kumusta nga tandya anak mo, Ador? Nagsarita kami ganit Tata Pedring iti kalman. Kinuna na nga do kanon tinagbaliwan ni Lemuel. Nagagatpay ka nung agtrabaho. Agin enjoy samot ni baryo ni Lemuel. Kasta ka di? Kung naktumat ngamin kan ka, dakkel tinamnama nga agbaliw pa iti anak ta. No binaybay antay ti aramid na iti, ang mga noon yan tinapasamak kan kuha na ita. Ador. Saan na nasayang ti panagsakripisyo ta, iti panakaya dayo kadata ti anak ta. Amok ngamin idi pailaeng, agbunga iti nasaya at ti amin. Agiaman ta iti Diyos, ta dinangag na ti kararagtador. Ita, namnamaan ta nga iti panagbaliwan ni Lemuel. Agbalinen anarimat ti masakbayan na.
Kamusta nga iti panagnaed mo dito, Barok? Ay, pasensya kan Doong marigatan ka iti trabaho dito. Awan tinas ka ni dawatan nyo iti pasensya Tata Pedring. Kinapudno na. Ado tinasursuro kiti kadak dito Katawan na pulos ti panagbabawi iti panangibati kanyak ni Papa dito Ay, agiyamanak nga ron no kasta, Barok. Sigurado ang maragsakan ni Papa iti day ka. Sapay na kumatata, Pedring. Amok nga do tinagkuranga kadakwada ka ni Mama. Jack inik ka niti importansya dagiti sakripisyo da para kanyak. Nang runat ti panagadal ko. Kaya't iso day jiti kang runana kinagura kanyak ni Papa. Agay madamag kumanlaeng, Limuel. Anya ka diti kang runaan makagapaw. Apay nga iti apagbiit apanawan akaadam dito'y lugar may. Dito'y bariyaw. Kat nakaamiris ka dagaws ka dagiti bidot mao. Narigat ti trabaho dito'y Tata. Nang runa tagi bakla iti sako ti Eric. Sako-sako pa'y mat nga rod dagi jay. Kastamat ten ti rigat yung mapmapan iti nagduduma abaryo. Tapno gumatang iti Eric. Nga oray, kang itingitan ti bara ti init. Ngam, kas makitak. Naragsak mo't lata dagiti tattao dito Kontentudan iti mabirbirukan da iti inaldaw. Nang runa no kadwada ti pamilyada. Simple lang amin ti panagbiag mi dito'y baryo, Limuel. Ti importante kat maipaay mi amin akasapulan ti pamilya may. Nang runan ti panang paadal mi kadagiti anak may, wanaw dagiti apo ko may. Kan siyempre, pakaragsakan mi unay no awan ti agsaksakit. Naragsak kami no kasta, Barok. Maawata kita no apay nga inaramid ni Papa daytoy kanyak, Tata Pedring. Kat dakkel ti yaman ko kunkwana. Taitata na sa papay. Naamiris kun amin ang nagbiddotak. Kat nakitak no kasano ti kinapatag ti sakripisyo dagiti naganak para iti pamilyada. Kamustan, Mang Pedring? Nasaya at mat senyor. Nabayag adi kay si Marungkar Amumat siguro di makagapo. Kaya't siguro kan ka. Dakalan ti nagbaliwan ni Limuel. Isama ko nakapanawin siguro ayawit ko ti anak ko. Amok, na iti panagnaed kan panagtrabaho na dito'y baryo. Amo na siguro itan akailalaan ti amin ang maipapaay mi kankwana. Napadas na no kasano ti kinarigat ti trabaho ditoy. Tapno adala pangalan iti kwarta para kadagiti pagkasapulan iti inaldaw. Amok adakkel ti nagbaliwan ni Limuel, senyor. Amo na pa yun ati makilangan ultimo kadagiti kababaan at tao diti baryaw. Di na pulos imparik na kada kami nga isukat may sa nga irideraw. Katakkel ti pagyamanak iti Diyos gapo iti dayta, Pedring. Amok nga minasaan pa analadaw ti amin. Kat sa anak nagbidtot. Aywan, ayan ni Limuel. Ay na senyor, at dadakin ni Lara iti taltalawon. Kinuyog na ni Lara ang nagburas kadagiti natang ang mabalinan nga apitan. Maayatan onay, senyor. Malangarot, Pedring. Pagibagayo lang kan kuha na nga daak. Ikuyog ko nga gawin ni Limuel.
Ay na, anak ko, agi amanak tanagawid kan. Mailiw ako na yun kan ka. Oray sakmat, mama. Kailiw kayon ka ni Papa. Amom, lumabalin. Saan pa kayat anak mo't agawid? Agin enjoyin ti anak tayo di baryo. Ay na, ngimisit kan anak ko. Kakasi kan samot ang nagtrabaho ije baryo. Saan, mama? Okay aklang. Kaya't ko kumatag ki daw iti pamakawan kada kayo kan ni Papa. Amok ngamin. Ado tinagkurangak kada kayo. Lemuel anak, di mo panunutan da jay. Tinapatagitagat nagbalbaliw ka. Kung saan pa nala daw ti amin. Ita, mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Mailiwan kan kadag iti gagayim mo. Huwan anak, masapol nga agturpos ka. Tapno na saysaya at matlaang ti masakbayam. Di ka agdanag, mama. Papa, talagang ikaw gumaktag lepas. Ket, ikarik, saan kayo nga ipaayan iti sakit ti ulo? Namnamaan mi dayta, anak. Ngam, ada ko makidawag, mama. Papa. Anya day jay, anak. Mabalin ka di, atong galawan ti klasik. No awan ti sarak ko. Mapana ka dyan datatapid rin. Kahit ko latati makilangan ka dagiti trabahador tayo, Jay. Ken dagiti nagbali na nagagayim ko, Jay, Papa. Mama. Oh, day talagayam. Anak ko. Mapan kalat ta ejay tanyaman nga oras akayat mo. Kalpasan ti panagtalinaed ko iti baryo nga ayan ti may sa negosyo mi manang Emmy na amiris ko amin abidut ko iti kalabas. Isumat lagayam akas di ka istrikto kanyak ti amak gaputa kayat na nga amin anam ay amapasarak kat agapo iti bukod ko apa nagsalukag. Saan agapo taaddaan kami iti biyag kan agmay saak nga anak kat magunod ko aminan anam ay akal kalikagumak, nga awan man laapulos tirigat ko. Gapo iti daytoy ang napasarak manang ingkalikagumak tinagturpos. Ita, dua kamin kan ni Papa ang mangimatmaton kadagiti amin a negosyo mi manang. Adamatan na obyak, tinagbalin agayam ko, idi addaak ijay lugar da Tata Pedring. Iso ni Lara. Nagturpurs maten ni Lara kat may saitan anaan-anay ang maestra kat mangisursuron iti baryoda. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Lemuel. Lemuel, pagayam ko, talaga ang makaitad inspirasyon toy pakasaritaam. Nang runa kadagiti papagayam nga addaan iti biyag, ngam di da pulos ikkan pateg, dagiti nagbanugan kan naipundar dagiti dadakkelda. Kararag ko asapay lakuma tagtultuloy ti kinasayaat mo nga anak. Kastamet ti buklem tumet a pamilyam. Alakastan pagayam ko katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa is
ada